Maysa ti Casamata Hill National Park, wenno Victoria Park kadagiti mabigbig, ken popular a tourist destination iti Abra. Gapu daytoy iti scenic view deck, Nuestra Señora de la Paz Shrine, ken overlooking view iti ili ti Bangged. Iti naunday a panawen, libre ti panagpasyar, dagiti lokal ken bisita iti parke. Ita nga aldaw, naangay ti public hearing, seknan ti regulation, iti entrance fee ti Casamata Hill National Park. Kalaksidan, a mandato ti linteg, ti panagkolekta ti entrance fee kadagiti National Park, ingunam-gunam ti DENR, arumbengen nga awaten, ti panagbalbaliw, ken panawen metten, ti panangipakat ti entrance fee. Tatalaang because we're gradually trying to make things right now. And as you have said, nabayag kumang nga nai-imposen as per Inay PAS Act, and we are bound by the guidelines daw 2016-24 nga dapat adda talaga entrance fee within a protected area. Although Casamata Hill National Park is an initial component of the protected area and has not been legislated as a protected area, we follow the Inay PAS Act. Tatalaang because we need to accept change, we need to come up with measures nga mapapintas moten detoy taken for granted nga Casamata Hill National Park. And for the longest time, Casamata Hill National Park has been taken for granted. It's only now that we have leaders like Kong JB, Gov Takit, and Vice Gov Ann nga very supportive on the environmental endeavors of DENR as to introduction of development projects within Casamata Hill National Park. Libre dagiti 7 years old and below, PWD ken senior citizen. Idinto 30 pesos dagiti adult local tourist ken 100 pesos ti bayadan dagiti foreigners. Daytoy ti initial nga agreement iti nagbaetan ti DENR ken Protected Area Management Board wenno PAMBI. The law prescribes nga amin kuma at the entrance fee na. However, there are always exemptions to every rule. Kung natay man lang nun. Since the PAMBI, Protected Area Management Board, has the power over the management of Casamata Hill National Park, they have deemed nga only the non-residents of Abran iti makolektaan iti entrance fee na. Kayat nasawen, awan ti masingir nga entrance fee kadagiti residente iti Abra. Kalaksidan ti ID, agtutuloy ti panangkita ti ahensya, kadagiti measures amang determinar, kadagiti maikonsidera a local tourist ken non-residents iti Abra. Naisuhestyon met ti panakikinnamayat ti ahensya iti Abra Amazing Tours, ken mairaman ti Casamata Hill National Park iti itinerary dagiti local tourist. Kabayatan ti public hearing na ipeksa ti panangkontra ti panagkolekta ti fee ken ti kinaawan tinadalos a public CR. Marigrigatan lang aro ti abrenyon, and there are presumptions or allegations and fake news konakman langanen nga mapanmanen iti bulsa ti agtuturay tayon, which is not true apo, because awan iti connection iti agtuturay tayo ditoy. The PAMBI members apo iti mangimposar daytoy, and it will be collected by the Protected Area Superintendent, deposited to the IPAF account iti Casamata Hill National Park, which was just recently opened nga account ti Casamata, and zero pa ilaeng ti balance na. So ma-deposit di jay apo, and you cannot easily withdraw the fund thereat no awan iti pamalubos or approval ti PAMBI members. Siguro the construction of a public CR wherein we can allot fees for that too, tapno mamantener iti kadalus na. Ti DENR ti agkolekta ti entrance fee ken nairanta nga agbalin a pundo para ti future development project iti lugar. Iti sidong ti protected area iti Pagilian, nabigbig ti Casamata Hill National Park, akay kaysuna as saan nga income generating.
Madesisyonan no kaano ti panakay patungpal ti panagkolekta ti entrance fee iti lugar inton third PAMBI meeting. Ken alokoyen da dagiti member ang makitabuno ta isoda ti agserbi a decision maker iti management ti Casamata Park ken saan nga iti DENR. Tapnon ad-ad dapay ang mapainget ti seguridad dagiti agbisita adan propose ti ahensya apan naka-installer ti CCTV ken solar lights iti lugar. Kidaw da tinananay a disiplina ti tunggal maysa tapno mapreserba ti kinadalos ti National Park. Imunan iti daytoy na iuswat itay kalabes ti groundbreaking ceremony iti panakapadur aspay ti Casamata Hill National Park babaen iti tulong ti gobyerno probinsyal. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.